أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki merit tou louanz, ki fer nou kontigne viv dan so lobeisans, atraver akerir lakonesans dan ahabbul bilad, dan plas ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan. Allah dir, "وما بكم من نعمة فمن الله." Ninport ki faver ki zot pe zwir, li de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn program parey, li bon si nou dir sak masjid, li esey amenn enn nouvo kamarad. Vedir, sak program ki pe fer, program Reste, li amenn enn mousalli ki pa abitie vinn reste. Pareyman, bann masjid ena enn tandans met program kanpe, me nou kapav met enn plas meyer kanpe, se dan lakaz Allah. Se enn plas ki, kan ou pe vini avek enn bon lintansion, ki mem ou dormi, li pou et konsidere kom enn ibada. Parski ki fer, kan nou pou leve gramatin, se ankor bann leson, ankor bann konesans ki pou et partaze. Alor, li bon ki nou fer enn zefor, nou fer bann zenn kontan lakaz Allah. Petet li kapav rant dan sa set kategori dimoun ki pou zwir lonbraz tronn Allah, zour ki pa pou okenn lonbraz. رجل قلبه معلق بالمساجد. Enn zenn, enn misie, ikonpri madam, rant ladan, خرج مخرج الغالب, ki zot leker atase avek masjid. Alor, nou size konsernan kouma enn paran protez so zanfan kont pese. Alor, pese, li pa zis ki zanfan fer, me pese, li osi depi bann gran, li osi depi bann adilt, e pli boukou depi bann adilt. Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, li finn donn nou tou enn konsey. Li finn donn nou tou enn konsey, الدين النصيحة. Din se konsey, din se sinserite. Enn konsey ki repete de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn konsey ki repete de lapar Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Meyer insan ki marse lor sirfas de sa later la, meyer insan ki lesiel finn kapav kouver, meyer insan ki finn ena taqwa Allah, meyer insan ki finn fer ibadat Allah, meyer insan ki finn invit ver Allah subhanahu wa ta'ala. Ki konsey? Konsey la se gagn taqwa pou Allah. Konsey la se gagn taqwa pou Allah. An dot mo, kone ki ou ena enn Rab, ki ou ena enn Kreater, ki li pe obzerv ou e li osi kapav pini ou pou sak pese ki ou arive kapav komet. Alor, protez ou kont sa Rab la. Protez ou kont so pinision, protez ou kont so kalamite, protez ou kont so koler, protez ou kont so malediksion. Alor, pa finn ena personn dan listwar, pa finn ena personn dan listwar de lom ki finn debout kom enn adverser. Li finn debout kom enn opozan devan Allah tabaraka wa ta'ala, devan le Kreater, e zame ou pou trouv ki li finn zwir laprosperite. Li pa finn zwir laprosperite dan so lavi. Alor, kan nou etidie listwar, nou get alantour de nou, nou trouve ki ninport kisannla ki finn amenn so lavi dan enn fason ki li finn montre ki li pena lafreyer d'Allah dan so leker, se larwinn, se ladestriksion ki finn frap li. Kan nou get konsernan gouna, nou get konsernan pese, nou get konsernan bann erer, Pese, li ena enn lefe devastater. Pese, an limem, li ena enn lefe devastater, li degrad enn individi. Li degrad enn individi. Alor, pese, li fer enn dimoun gagn pares. Parmi bann kiksoz ki pese fer enn dimoun dan li, gagn dan li, se taswif, se procrastination, se taler mo pou fer, apre mo pou fer, apre mo pou fer. Parey kouma enn dimoun, an 2020, 2021, Covid, li ti pou pentir lakaz, vinn ariv 2025, li pe ankor pentir lakaz. Enn lexanp. Enn dimoun, dan kote ibadat, ti pou aprann enn nouvo soura, li pe ankor aprann. Me anverite, se lefe de pese ki retard li. Alor, parmi bann kiksoz ki pese li fer ankor, li anlev larekonesans anver Allah. Li anlev larekonesans anver Allah. Raporte par Ali ibn al-Madini, li dir, قيل لسفيان ما الشكر؟ Kikenn finn poz kestion a Sufyan ibn Uyayna, rahimahullahu ta'ala, finn demann li enn kestion. Alor, li demann li, ki ete remersiman? ما الشكر؟ Ki ete le remersiman? قال, alor Sufyan ibn Uyayna li reponn, li dir, أن تجتنب ما نهى الله عنه, se to evit seki Allah finn anpese. Remersie Allah. Kouma enn dimoun li remersie Allah? Enn dimoun li remersie Allah par so leker. Li remersie Allah par so lalang, li fer eloz. Li remersie Allah par bann jawarih, vedir par so bann manm, par so bann manm lekor. Li servi so bann sans dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad ibn Lut, li dir, كان يقال الشكر ترك المعصية. Bann la ti pe dir, le remersiman, se deles pese. Allah tabaraka wa ta'ala, li finn fer faver lwi, vedir nou tande, lavi, nou trouve, lalang, atraver lakel nou fer zikrullah, nou profit nou prosin. Allah finn fer faver bann sans dan nou lekor, si servi sa bann faver la dan pese, sa personn la, li pa pe montre li et rekonesan oubien li pa pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Remersiman, ash-shukr, li pa zis par lalang, me li osi par bann amalus salih. Li osi par bann hasanat. Li osi par bann bonn zev. Alor, bon aksion, premie kiksoz ki rant ladan, se kit dezobeisans Allah. Bon aksion, premie kiksoz ki rant ladan, se deles dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, اتق المحارم تكن أعبد الناس. Deles bann kiksoz muharram, bann muharramat, bann ilisit, bann kiksoz ki pa permisib, to pou vinn enn dimoun ki pli ador Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li dir, pese e dezobeisans, li afekte leker parey kouma enn dimoun inn anpwazone. Kan enn dimoun inn anpwazone, alor sa pwazon li afekte lekor enn dimoun. Koumsamem pese e dezobeisans, li afekte enn lekor parey kouma pwazon li manz enn lekor andan. Alor, parmi bann kiksoz nefas de pese, se li anlev rekonesans vizavi le Kreater. Parmi bann kiksoz ki pese li fer ankor, se li anlev le respe pou Rabbul Alamin. Li anlev le respe pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou bizin res lwin. Nou bizin res lwin de tou seki apel pese. Nou bizin res lwin de tou seki apel pese, mem si nou pa pe trouv li otan grav. Nou, dan nou lizie, nou kapav pa pe trouv li otan grav. Mem sa kiksoz ki nou trouv li tipti la, me selman nou bizin get grander de selwi ki nou pe dezobeir. Alor, se bann pese parey ki dimoun pa pe trouv li otan grav, ki antrenn enn dimoun pou dezobeir Allah, e enn fwa ki enn dimoun finn gagn labitid, finn gagn, kouma nou dir, apel ladha, saver dan dezobeisans, sa anlev respe ki li ti bizin ena pou so Kreater. Lerla mem li fer seki li anvi. Lerla mem li fer tou kalite gaf, tou kalite gonaz, tou kiksoz ki pa bon. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الله يغار. Allah li zalou. Allah li zalou. وغيرة الله, la jalousie d'Allah, أن يأتي المؤمن ما حرم الله. Se kan enn personn li komet enn kiksoz ki Allah finn dekret ilisit, ki Allah finn dekret haram, ki Allah finn dekret li pa permisib. Kan nou get jalouzi de kote insan, se enn kiksoz mahmoud, mo nou dir praiseworthy, parski enn vre zom, li pa pou kontan enn dimoun definir so madam, kan pe marse lor semin. Se lajalouzi ki pous li pou fer li abiy konvenableman, pou fer li abiy islamikman, pou fer li abiy enn fason ki personn pa pe trouv li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pli konplet dan so bann sifat. Laysa kamithlihi shay. Allah osi ena atribi de lajalouzi, me selman definision de sa jalouzi la, se res lwin de pratik haram, afin ki Allah pa jalou, Allah li ankoler kan insan patouy dan dezobeisans. Muslim ibn Yasar, li dir, لا أدري ما حسب إيمان عبد لا يدع شيئا يكرهه الله. Mo pa kone ki kantite iman ena dan enn esklav ki pa les okenn kiksoz ki Allah deteste. An verite, se bann kiksoz ki nou deza aprann atraver bon aksion, atraver bann bonn zev, atraver bann amal salih, atraver bann hasanat, iman ki ogmante. E koumsamem, atraver bann dezobeisans, iman li diminie. Bilal ibn Sa'd li dir, لا تنظر إلى صغر الخطيئة. Pa get ki to pese li tipti. Pa get ki to pese li insinifian. Pa get to pese ki li enn ti kiksoz. ولكن انظر, me get, إلى عظمة من عصيت, get grander de selwi ki to finn dezobeir. Pese se ou pe dezobeir kisannla? Malik al-Muluk, rwa de bann rwa. Selwi ki dan so lame ena al-haya, ena al-mawt, ena lavi, ena lamor, ena jannat, ena jahannam, Allah tabaraka wa ta'ala. Si zis kreasion Allah, kreatir Allah, konsernan so arsh, ki grander. Me Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb, kreater, me ki grander li ete. Akoz sa, enn parmi bann salaf dir, pa get ki pese la li tipti, me get grander de selwi ki to pe dezobeir. Li donn twa manze. Li donn twa oksizenn ki to pa bizin peye. Li pe donn twa tou to bann nesesite. E answit to montre ingra anver Allah par dezobeir li. Li rakonte ki Hammad ibn Salama finn dir, ليست اللعنة سوادا يرى في الوجه. Malediksion, se pa ki bann dimoun trouv to figir finn nwarsi. Malediksion, se pa ki dimoun finn trouv to figir finn vinn nwar. إنما هي ألا تخرج من ذنب إلا وقعت في ذنب. Me malediksion, se ki a sak fwa to deles enn pese, to tom dan enn lot pese. Kan respe pou Rabb finn anleve, se proliferasion de pese. Kan respe pou Rabb finn anleve, dimoun pou fer sa, vedir se enn mayon de pese. Ou sey deles sa la, ou tom dan lot la. Ou sey deles lot la, ou tom dan enn lot. Alor, nou trouve ki sa pese ki ou pe trouv li tipti, sa pese ki ou pe trouv li tipti, ou kapav et pini pou sa. Alor, pa get sa, kouma dir, nou dir, dimoun dir, enn ti sigaret, pe fim enn ti dam, oubien mo'nn frode dan enn invitasion. Pa get tipti de sa pese la, me get grander de selwi ki ou pe dezobeir. Kan nou trouv pese, li ena bann lefe nefas, li ena bann, kouma nou dir, side effect. Pese, li osi anlev respe. Li osi anlev respe ki lezot ti sipoze ena ver ou. Al-Fudayl ibn Iyad dir, وإني لأعصي الله فأعرف ذلك في خلق حماري وخادمي. Alor, Al-Fudayl ibn Iyad, rahimahullah ta'ala, li dir, kan mo arive dezobeir Allah, mo trouv so lefe dan karakter mo bourik e mo esklav. Ena fwa, nou vinn dan nou kontex. Defwa, kan nou trouv enn madam pe fer afron avek so misie, nou trouv problem konzigal, pli boukou fwa, bizin ena enn pese ant sa de la ki hidden. Bizin ena enn pese ant sa de la ki kasiet par la. Oubien li pe fer li ouvertman mem, me selman atraver pese ki li amenn problem. Defwa ou trouv zanfan revolte. Zanfan, wi, mo zanfan ki koumsa, me anverite sa dezord, sa insinifian ki sa zanfan la pe fer, li retourn lor pese ki enn ant sa de paran la kapav fer. Li mansione ki Al-Hasan Al-Basri, rahimahullah ta'ala, li dir, "إذا رأيت في ولدك ما تكره." Si to trouv dan to zanfan, dan to prozenitir, dan to desandan, kiksoz ki to pa kontan, kiksoz ki to deteste, cherch to tor. Li dir, "فاعتب ربك." Cherch to tor, ki to et blame par to Rab, kar se enn kiksoz, se twa ki finn et vize par sa. Enn kiksoz ki nou temwagne de nos jours, kan nou trouv sertin zenn tom dan enn pese, nou trouv ki kan so papa ti zenn, ti dan mem pese. Ki vedir, pese li detin lor zanfan. Pese li detin lor zanfan. Lexanp, enn papa, li ena so zanfan, me koumsa mem li ena plizier kopinn andeor, plizier kopinn ki li viv an konkibinaz. Nou trouv ki zanfan la, ki vinn enn sertin laz, ou trouv li osi, li ena bann kamarad, kot li pena ler rantre, li pena ler sorti, li ena bann kamarad tifi. Boukou kiksoz ki enn dimoun ena li dan li antan ki paran, move kiksoz, li detin lor zanfan la. Li vinn dan li. Par exanp, kourer, sigaret, ladrog, mem konsernan mal servi portab. Enn papa, si li pe mal servi so portab, ou trouv ki defwa, ler mem ki sa zanfan la, li met fingerprint, li met password, si papa la vinn rant lakaz, li met so portab lor flight mode, parski ena boukou pasaze ladan. Si papa la inn rant lakaz, li met so portab lor flight mode, vedir personn pa pou sone la. Okenn mesaz pa pou rantre, parski ena ta pasaze dan portab la. Koumsa mem si papa la inn pran so portab, li vir li kan li pe met li charge, parski pou notification pa paret, enn mekanisien pe avoy mesaz, mekanisien avoy mesaz. Mekanisien avoy mesaz. Alor, li save lot nimero, se pa mekanisien, se pa farmasien, se pa ki non li mete. Alor, sa kiksoz la, li detin lor enn zanfan. Lerla mem ki ou trouv zanfan dan so portab, li pli malin ki so papa. Ki li ena dan so portab, li ena archiv. Ki li ena dan so portab, li ena hidden files. Kot sorti sa? Kifer enn papa, li bizin met password, li bizin met fingerprint lor so portab? Kifer li bizin vir portab la kan li pe met charge? Kifer kan portab la, li rant lakaz, li pe met charge, li bizin met li lor flight mode? E sa kiksoz la, li repet lor zanfan la. Vedir, li mem li trouve, ena fwa enn zanfan, li kapav trouv so papa so portab, li vire, li trouv ti avion, me ki rezon? Li pe vwayaze, li pa vwayaze, parski pasaze plin ladan. Alor, li inportan pou ki nou gete, kan nou ena zanfan, kan nou trouv ena fwa sa move ki zot fer, oubien pese ki ena dan nou, li repet lor nou garson, li repet lor nou, li repet lor nou, lor nou tifi. Koumsa mem, pese, li diriz enn personn ver dezoner. Pese, li diriz enn personn ver dezoner. Li mansione ki Yahya ibn Abi Kathir, rahimahullahu ta'ala, li dir, "كان يقال: ما أكرم العباد أنفسهم بمثل طاعة الله، ولا أهان العباد أنفسهم بمثل معصية الله." Bann la ti pe dir, bann serviter pa onor zot mem par enn kiksoz kouma bann la onor zot atraver lobeisans Allah. Lobeisans Allah, ou et onore dan dunya, dan ou kabar, dan axirat. E koumsa mem, bann la dir, pa dezonor zot mem par enn kiksoz kouma bann la dezonor zot atraver dezobeisans Allah. Atraver dezobeisans Allah, wi, ena dezoner, parski pese, li kapav diriz ver sou'ul khatima. Enn dimoun, li sorti diskotek aswar. Eski li kapav rant lakaz? Loto kapav aksidante, li mor. Pese, me se enn dezoner, fason ki li mor, li pou et resisite lor la. يبعث كل عبد على ما مات. Koumsa mem, selwi ki mor, nou dir overdose. Eski se enn zoli lamor? Se enn dezoner, mem nou dir pou paran. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, nou gagn Abu Abdillah Al-Matli, li dir, كان عامة دعاء إبراهيم ابن أدهم. Mazer parti de dua Ibrahim ibn Adham, li ti pe fer, اللهم انقلني من ذل معصيتك إلى عز طاعتك. O Allah, transfer mwa depi dezoner de to dezobeisans ver loner de to lobeisans. E se sa mem savan ki dir, Si to oule dezobeir Allah, al enn plas kot Allah pa pou trouv twa. Limem ki dir, si to anvi dezobeir Allah, al enn plas kot Allah pa pou trouv twa. Eski li posib? Alor ki enn dimoun li realize ki ninport kot mo ete, dan mare nwar, lor ros nwar, Allah pe trouv sa fourmi nwar la, me ki mo pou fer? Li vinn enn fason pou ki enn dimoun pa pou kapav aret fer pese. Enn dimoun pa pou kapav aret fer pese konpletman. Allah pa'nn kre nou dan sa wasf la. Pou arive fer pese, me selman, demann Allah pardon toutswit. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfiq pou fer ibada, pou liber nou pou lir Koran, pou fer salat, pou viv dan so lobeisans. Alor, Ibn al-Qayyim li dir, pese, li ena lefe nefas. Parmi bann kiksoz ki ena, se li kokin konesans de ou. Dimoun, si arive, li bliye boukou kiksoz, se atraver lefe de pese. Se atraver lefe de pese. Alor, bann zenn, zot pe gagn lokazion pou viv dan lakaz Allah. Se enn fason pou ranforsi zot. Vi se enn plas fortifie, li vinn enn plas, ahabbul bilad, kot zot pe gagn pou fortifie zot mem. Res dan lakaz Allah, li enn fason ki zot finn et prezerve par samdi, dimans, se FA Premier League, get football. Ena konbien petet ti pou lakaz, ti pou get football, pou get Champions League, oubien pou get sipa ki lig ankor. Mem bann ser, nou dir ena enn hidden agenda dan li, konsernan bann pese. Par exanp, lor so portab, li get enn ti seri pakistani, oubien li get sipa enn kiksoz. Me atraver res dan masjid, ou finn et epargne par sertenn pese. Ou finn et epargne par sertenn gouna. Ou finn et epargne par sertenn dezobeisans. Alor, fer li kom enn devwar ki tou bann program ki reste, ki mo met mo prezans. Ena dir mo zanfan bizin ber. Ena dir mo zanfan bizin, mo bizin mo lili pou dormi. An verite, sakrifis nou pe fer pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Pou lebien pou noumem osi. Koumsa, li enn fason ki nou res dan masjid, pou vinn enn salat, pou vinn enn lot salat, et konsidere ou ankor dan salat. Se lobeisans. Se logmantasion di bien. Alor, bann frer e bann ser ki ena liman, inshallah, prosenn dawra, nou dir, petet, li ti pou zoli si nou trouv sa nonb la, li miltipliye, li de fwa so kantite. Kouma? Se sak dimoun, li amenn enn dimoun avek li. Sak dimoun amenn enn zenes ki dan so landrwa, dan so masjid avek li. Se enn fason de da'wa. Se enn fason pou gagn enn zenn, pou ena lamour pou lakaz Allah, pou ena lamour pou ad-da'wa as-salafiyya, pou ena lamour pou bann bon dimoun, pou ena lamour pou viv avek bon kamarad. Alor sa, se enn fason ki, tan kapav, amenn dimoun avek ou, pou vinn enn miftahul khayr. Pou vinn enn miftahul khayr. Vedir, exanp, sa zenes ki ou'nn amene la, inn aprann enn dwa. Sa zenes ki inn amene la, ti ena enn move dan li ki, atraver sa, Allah inn ouver so leker, li aret dezobeir. Tousala ziska li mor pou gagn rekonpans. Alor, toultan viv pou vinn miftahul khayr e zame vinn enn miftahul shar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa trap nou pou bann mankman, li gid nou ver sirat al-mustaqim, parey kouma li fer nou zwenn isi, li fer nou zwenn dan Jannat al-Firdaus. Si nou fer kik erer, li toultan depi mwa e Shaytan, labonn repons, li toultan depi Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Awa. Se zis pou, kouma dir, nou pe atann gato piman. Alor, إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alor, ena mo channel, alhamdulillah, nou abitie met parol bann salaf lor la. Nou get enn de parol bann salaf. Dernie ki nou site, Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, se inshallah, kouma gato piman vini, nou pou manz gato piman, inshallah. Ekoute, ekoute, tande. Abu Huraira radiyallahu anhu dir, إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن، وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن. Abu Huraira, li dir, serten bann lakaz, li vinn spasie pou so bann abitan. Bann anz prezan dan lakaz la. Bann shaytan abandonn lakaz la, kit lakaz la, ale. E so bien, dibien dan lakaz la, li vinn, li ogmante, li vinn an kantite. Kouma si pe lir Koran dan sa lakaz la? E li dir, enn lakaz, li retresi, li vinn sere lor so bann abitan. Bann anz abandonn sa lakaz la, ale, bann shaytan, zot vinn reste ladan, e dibien dan sa lakaz la, li diminie si pa pe lir Koran dan sa lakaz. Alor, enn sinp parol, Abu Huraira, radiyallahu anhu, pe dir, pe montre nou valer lektir Koran, pa zis valer, lefe lektir Koran dan nou lakaz, kouma, mwa, enn barakat. Vedir, kan nou pe lir Koran, bann anz pou vini, bann shaytan pou ale. Bann anz vini, bann shaytan ale. E nou konn tre bien, bann anz se bann ki vinn avek rahmat Allah. E kan pe repous shaytan, pe repous bann ki zot pou fer waswasa avek nou, aport ki zot aport nou ditor. Aport ki shaytan, li aport nou ditor, vedir, ena dimoun dan lakaz, e sorselri oubien shaytan inn abit dan lekor enn dimoun, tousala ena. Alor, si par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fini repous shaytan depi nou lakaz, nou lir Koran an kantite dan nou lakaz, alhamdulillah, kan nou pe repous shaytan, li pe protez noumem. Anz vini, shaytan pe ale, e lakaz la, wer nou santi nou ere dan sa lakaz la, nou santi nou lakaz gran, lespasie, wer pa enn lakaz sere. Kontrerman a kan pena lektir Koran. E koumsa, so dibien ogmante, li gagn barakat dan lakaz. Alor, e an relasion, nou size yer swar, kan nou, antan ki paran, nou pe lir Koran dan lakaz, nou pe met dan nou zanfan sa prinsip la, pou ki zot osi zot lir Koran, sa se enn bon tarbiya. Sa se enn bon tarbiya. Parmi, raporte par Muhammad ibn al-Mubarak, li dir, Muhammad ibn Mubarak, li ot ki Abdullah ibn Mubarak, alor, eski enn bout sa la, ouver atansion, li dir, كان سعيد إذا فاتته صلاة الجماعة بكى. Li dir, kan Saïd ibn Abdel Aziz, ki mor lane 167 Hijri. Li mor lane 167 Hijri. Kan li ti pe arive rat salat an jamaat, li ti pe plere. Kan li ti pe arive rat salat an jamaat, li ti pe plere. Me get leta sa bann dimoun la. Eski ou pe kapav imazinn li rat salat? Li pa fer salat. Li rat jamaat, li pe asize, li pe plore. Li rat jamaat, vedir, par exanp, Fajar, namaz inn deboute 5h25. Enn dimoun, so somey kase 5h40. Li leve fer namaz la. Namaz la konte pa konte? Konte. Si se pa par enn neglizans ki li gagn retar, li pa gagn pese. Par exanp, enn dimoun, li pas enn nwit dan koze, laba dine, kan ariv Fajar, li dormi. Li gagn pese, pa gagn pese? Li gagn pese. Li gagn pese. Me si enn dimoun pa fer neglizans, li arive rat Fajar, li pa gagn pese. Li pa gagn pese. Alor, li zis rat jamaat, li asize, li plore. Li pa rat sa salat la dan so ler. Li rat jamaat, li asize, li plore. Aster imazinn ou, e ki kalite salat ena valer dan so leker. Kouma eski nou kapav imazinn enn dimoun kouma li pa, enn ler salat inn traverse, li pa'nn fer? Alor, kouma nou kone? E dayer, mo pe lir enn tipe lor Sunna Jamaat. Zot ansegn namaz kaza. Fer namaz kaza. Vedir, kouma lontan, nou tou, nou bann fami, Sunna Jamaat. Kan ena maryaz, bon mama, bon kala, kisannla sa? Samdi kan ena mehndi, aswar avan dormi, bat so sink fwa salat. Li enn bon kala, enn bon mama. Dimans aswar, kan inn fini al lasal, inn fini lot, retourne, aswar avan dormi, bat so sink fwa salat. Kan ariv Chaudhary parey, fini manz konfeti lazourne, aswar, aval nouri, fer sa, sa pwason la. Sa se bon mama, bon gala dan sa lepok la. Li fer sa pwason la. E ki pou nou, sa swar la pa kont. Kifer Allah Taala dir, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Namaz li pa obligatwar. Namaz obligatwar, sak swar la ete dan so ler. E pa ti kler la. Par exanp, Zohar, si li pe koumanse, nou dir, midi 15, ziska, dizon, 3h15, 1h15, 2h15, 3h15, 3h30, ankor 3h30. 3h30, ou pa gagn letan fer kat rakat. E enn dimoun, li pou kondane ou pe dan la. Kan li bloke, ou bloke, parfwa 5 minit vinn dan twalet. Kan li bloke, nou bloke, parfwa 5 minit vinn dan twalet. Alor, nou bizin fer nou sink fwa swalat par zour. Vedir, lontan, ek sa bann ansien, Sunna Jamaat, kaza, namaz kaza, pa si namaz kaza, nou la, se enn lot kaza, ki li? Hein? Kaza Omri. Kaza Omri. Al kote, kouma? E pa zis li komik, fason ki zot ansegn fer li, li komik ankor. Fer boufon avek swalat. Swalat, se enn ibadat. Kaza Omri vedir, kan ou ti zenes, ou pa fer swalat. Aster, kan kouma dir, ou met enn seri 40 an, 50 an, me to dwa swalat, al fer tou sa bann swalat la. Donk, kan fer swalat, fer kaza Omri. Pa kone kouma zot fer, mo nek enn ti dola, mo kone, Abdou Salafia, epi ansien. Nou kaza Omri, bann ansien kaza Omri. Me nou, nou dir, enn namaz pa gagn drwa fer kaza. Enn namaz pa gagn drwa fer kaza. Ki vedir, enn namaz traverse, ou pa fer taler, ou fer, pa zis pa fer, pa pou kapav refer. Pa pou kapav refer. Donk, kouma dir, enn dimoun, li fer neglizans, li roule, li touy enn zanfan. Apre 2 mwa, li vinn kot mama la. Li amenn gro, gro, sa milion roupi, li, sorry, mo fer erer, mo aksepte, mo pe donn 1 milion roupi. Mama la kapav pran, li gagn drwa pran, li dir osi. Se mama la ki osi. Ki osi? Se mo zanfan pa pou retourne. Mo zanfan pa pou retourne. To finn touy mo zanfan. To finn touy mo zanfan. Si enn zanfan ki touye, pa pou kapav retourn li, sa fini sa. E enn namaz ki so ler inn traverse, pa kapav retourne, pa kapav refer viv sa. Inn fini sa. Zohar ki'nn ale koumsa, ou pa'nn fer, ti pe zwe boul, ti dan lekol, ti dan liniversite, ti isi, ti laba, dan travay, gete ki ou pran. Allah ena inn kre nou pou gete. Fer ibadat. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah pa'nn avoy nou pou al lekol, pou al travay, pou al lot, lot. Sa li vinn apre. Nou gagn drwa, bizin travay, bizin aprann, bizin lot. Me ou pa pou kapav dir Allah, me mo ti dan travay, mo pa'nn fer Zohar. Mo ti dan travay, mo pa'nn fer Maghrib, non. Ou bizin fer sak, nou tou, nou bizin fer sak swalat dan ler. E alhamdulillah, mo abitie, mo pe retenir parski ena bann zenes parmi nou. Mwa, alhamdulillah, mo ti enn zenes serye dan din. Mo ti enn zenes serye dan din. Kan mo ti dan Form 3, Form 4, Form 5, mo ti serye dan din. Mo serye, se gete, gete. Gete, hein? Mo ti ena mo ti karne avek mwa. Mo ti karne. Gete sa, enn zour, mo al leson lindi, mo fer sa, pa fer sa. Enn zour, Maghrib, mo ti al leson maths, mo pankor fer Maghrib. Mo ti ena mo kaye, ki namaz mo dwa. Mo ti serye dan din. Alhamdulillah, Allah protez nou. Me serye dan din, ki apel dwa swalat, pa gagn drwa sa. Alhamdulillah, kan nou mont Arabi, nou konpran, me non, pena sa. Allah pardonn mwa pou pe dir, serye dan din, hein, ou pa ti kouma dir, mwa, mo ti imam Fajar. Pa ti imam, mwa, muazzin, mwa, imam, mo ti serye dan din. Alhamdulillah, me selman, pa ti konpran din. Pa ti konpran din. Ti pe ena nou dwa namaz. Parfwa dan leson, taler mo pou fer. E kan mo retourn lakaz, mo pou fer. Sa ti apel serye dan din. Donk, alhamdulillah, lefe da'wa, ad-da'watu salafiyya, azordi, dimoun inn konpran ki apel sink fwa swalat. Dimoun fer sink fwa swalat, li malad, li zenes al kanpe, zenes al mont, alhamdulillah, nou kone, alhamdulillah, konbien fwa nou al mont montagn, li pa zenes. Pe, pa bizin dir sa, tou dimoun fer swalat. Mwa, kan mo ti zenes, masjid ti pe organiz piknik. Masjid ti pe organiz piknik, al fer piknik. Avek kisannla, masjid pe organiz, avek kisannla? Avek so imam. Dan bis ena so sante indien. Mo kapav dir ou ki sante pou. Sa mo kapav dir ou. Sante indien e enn namaz pa fer. Ni Zohar, ni Asar, ni Maghrib, ni Isha. E sa ki bon la, enn namaz pa fer. E ki, Sa la, ki mana? Sunna Jamaat verite. Kele? Sa tawhid sa. Tawhid sa, tawhid ki ti koumsa. Tawhid ki ti koumsa. Enn namaz pa fer, enn bis al piknik retourne. Alor, bann zenes, remersie Allah, zordi nou gagn lakonpreansion de din. Nou konn valer salat, enn fason parle, li pli kase, gete, gete, non, mo bizin fer mo salat. Mo bizin fer mo salat. Si pa, mo pou rat trin, mo pou rat, non, mo bizin fer mo salat. Wi, alhamdulillah, ena bann fasilite. Kom par exanp, enn dimoun extra bloke, li pa pe kapav fer otreman, li gagn drwa zwenn de ler salat, swa sa. Magrib, Esha, kom par exanp dan vwayaz. Alor, par exanp, enn dimoun, li ena enn operasion pou fer, bann kiksoz koumsa, li pa pe kapav fer otreman, exsepte zwenn de ler salat, li gagn drwa. Me sa, se bann ka exsepsionel, enn bout koumsa dan lavi, pa kouma toulezour, pe zwenn de ler salat, sa non, sa li pa permisib. Alor, ena bann fasilite. Alor, lor salat, bann frer, alhamdulillah, sa oummat la inn fer gran progre. Sa oummat la inn fer gran progre. E dan mo lepok, vedir nou ti ena mem imam, imam, li pou la Asar, Magrib, Esha, Fajar, li pa pou la. E, ena zafer, Fajar, etabli sa. Etabli sa. Fajar, li pa pou la. Ena sinizit. Ena sinizit. Toulezour ena sinizit. Li ti koumsa. Alhamdulillah, bann frer. Zordi, parfwa nou pa realiz faver Allah, ki nou zanfan grandi, li konn ki apel sink fwa salat. Nou pa ti konn ki apel sink fwa salat. Ou konn ki vedir sa? Mo pe dir, mo ti serye dan din, pran leson par Parvez Karim, fini pran leson par Talib, fini pran leson Selmia, apart mo ti enn zelev, Yusuf Talibuddin, serye dan din. Me ki ti nou konpreansion? Ki ti nou konpreansion? Alhamdulillah, se enn gran faver Allah Taala lor nou. Nou gagn ad-da'wat as-salafiyya, nou konpran ki vedir salat, nou konpran ki vedir valer salat, nou kone ki vedir sak salat dan so ler. Alhamdulillah, se enn gran faver, enn gran progre nou fer. Sa nou, nou sink fwa salat, nou sink fwa salat. Alor, mo azout ladan, alor, le koz sa, salaf la, li rat salat an jamaat, li asize, li plore. E pou li, ki valer salat ti ena? Eski ou pe imazinn enn dimoun kouma rat salat, li pa fer salat la ditou mem? Inposib. Inposib. Alor, nou osi nou vinn sa dimoun la, ki nou donn valer nou salat dan masjid, dan premie saf, avek premie takbir, kouma ti dir, kouma salaf dir, ena dir, mo rapel mo'nn rat takbir ki ete, zour ki mo mama ti mor. Mo rapel mo'nn rat premie takbir, zour ki mo mama ti mor. Ki pou dir, zot donn valer salat. Alor zordi, nou ena bann frer, bann ser, zot pou deklar, kouma zot serye dan din, me gro, gro mankman dan salat, sa, li inakseptab. Allah Taala donn nou lakonpreansion. Bon, pou vini, 1 minit? Ok. Nou sit enn lot parol bann salaf. Alhamdulillah, mo deza enn channel e mo abitie met bann parol bann salaf pou la, pou kapav. E Imam Qatada finn dir, li site dan leson, ha. Ash-Sha'bi li dir, "لو أصبت 99 وأخطأت واحدة لأخذوا الواحدة وتركوا ال99." Li dir, si mo fer bien dan 99 kiksoz e mo fer erer enn, mo fer enn erer, bann la pou atrap, bann la pou pil lor sa enn erer la, zot pou ferm lizie lor sa 99 bon la. Zot pou ferm lizie lor sa 99 bon la. Vedir, sa se enn parol ki pe montre linzistis ki ena dan insan. Kouma? Allah Taala dir, konsern insan, "إنه كان ظلوما جهولا." Insan, li enn gro inzis, li enn gro jahil. Sa la. Sa la. Insan, sa la, insan la. Nou. Nou. Nou bann gro inzis, nou bann gro jahil. Exsepte kot nou pe fer lazistis, exsepte ki nou konesans ki nou finn gagne. Vedir, kiksoz ki nou pa gagn konesans, nou res jahil lor la. Nou res jahil. Kiksoz ki nou pa fer lazistis, nou pe fer linzistis lor la. Alor, enn pwin linzistis ki ena insan, se enn dimoun, li fer bien, li fer bien, li fer bien, li fer bien, li fer bien. Enn erer, kouma dimoun pe atann li fer erer. Kouma li fer sa enn erer la, bann la sot lor sa enn erer la. Get ki li dir, get ki li dir, get ki li dir, get ki li fer. Alor, se enn move mantalite. Se enn move mantalite. Nou bizin ena lazistis dan nou. Kan enn dimoun fer bon, nou aksepte li fer bon. Li fer enn erer, tou dimoun fer erer. Tou dimoun fer erer. Nou konseye, nou konseye. Pa vedir, Kan nou pe dir touzour fer erer, sakenn res trankil lor erer so kamarad, non. Ninport kan ena erer, nou konsey nou frer, nou konsey nou zanfan, nou konsey, enn misie konsey so madam, enn madam konsey so misie. Nou ena le konsey. Nou konsey enn a lot, me pa vinn sa dimoun ki, kouma dir, tou bon, nou rod enn kiksoz erer, e pou normal, par exanp, nou ena enn masjid. Eski pa enn masjid parfe? Posib sa? Inposib. Ou ena erer dan masjid la, wi, par exanp, pe koule laba. Ale, sa bien, li teti. Li dir, li met enn dalo laba, li pa met enn dalo, nou kit masjid, nou ale. Me si nou pou rod bann erer koumsa, me li pa bon. Li pa bon. E petet, ena bann lezot rezon. Enn dimoun, li ena enn lopinion. E enn ti lartik mo ti ekrir. Nou bizin konseye, ena diferans ant ou konseye e ou inpoz ou lopinion. Ena dimoun, li vinn inpoz so lopinion. Kouma ou pa aksepte so lopinion? Li akiz ou, gete, to arogan, to pa pe ekoute, to pa aksepte konsey. Me nou pa sipoze inpoz nou lopinion. Nou vinn donn enn konsey, nou vinn donn enn konsey. Alor, ladan de lakonpreansion, seki bann parol ki vinn dir, ki nou pa ti asiz pou sa. Seki Allah Taala inn ekrir pou dir, alhamdulillah. Sinon, nou gard bann minit, nou manze, nou separe. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.